Hallo ti, oz ina emissiun nua che nus sfunsein in tec al mund da politica. Aber mo stai avon la televisiun a buc fui grad, ei vegn interessant. Mo emprem la damonda, tge ei insomma interessant? Nus declarein. Aint in üna gelateria a Napoli in Italia daja hoz per tuot ils uffants ün glatsch gratuit. T'interessa quai? Forsa ün zich hai. Ma schi vess nom aint la butia da Mustér daja hoz per tuots ün glatsch gratuit. Quai sun novitats. O ün oter exaimpel. Avant 67 ons es ün auto i sur via jo. I ha dat dus ferits. Spannend. I va. Schi ha per nom er saira haja dat ün accidaint dad auto cun dus ferits. Hopla, schon pü interessant. Bun, ün ultim exaimpel. Üna vacha es ida sün ün prà per mangiar erba. Novitats? Nö propi. Però, üna vacha es ida a far cumischiuns aint il Volg. Quai es interessant. La moda co cha no tadlain e tschütain novitats segua ad ün muoster. Interessant es alch lura, schi dess per exaimpel da strusch, schi dess be güst capità, o forsa eir, sco aint il cas da la vacha, schi dess alch tot special, üna surpraisa. Tuot las novitats cha no dodin e tschütain sun però adüna be quellas cha las medias decidan eir da quinter. La guerra in l'Ucraina per exaimpel es a no fich da strusch, quai cultural ma eir geografic. No leain ed odin dimena suvent da quista guerra. I dà però displaschaivelmaing eir amo bainquantas otras guerras sül muond, per exaimpel a Mali o Somalia in l'Africa. Cunquai cha quistas guerras sun però fich lung toc davent, s'as doda pro no però pac. Gie, ei sche schi bia sin nies mund. Ma bia dapli che co che ti vesas ella televisiun, sil telefonin ni audas el radio. Forsa has era schon inaga votau cun collegas tge far sche ti eras en ina gruppa. Tuts han detg che lessen far e co ch'ils biars leven, se vegniu fatg. Quei ei atgnamein nuot auter ch'ina votaziun. E tiez ei in tec politica. Denton ella politica setenevi d'in pèr reglas per ch'ina votaziun ei valeivla. Fain ün experimaint. La tschingiavla classa primara das-cha ir sün viadi da scoula. Ingio? Quai dessan ils uffants decider. In dumonda vegnan A. l'Europa Park a Rust o B. la clostra San Jon da Müstair. La magistra füss per ir a verer la clostra e listess lasch'la vuschar als scolars e las scolaras. E no? No tschütain las piclas alla magistra e controllain chi nu gnia cugliunà. Mia vusch sco scolasta quinta dobel. Süra nö! Mincha vusch quinta listess bler. Listess scha puob o puoba, magister o scolara o scolar, rich o pover. Tot quels che per Europa Park si cul det. Stop, stop, stop! Üna votumaziun sto esser anonima. Vuol dir, ingün nu das-cha savair chi chi ha dit che. Annatina nempe less ir a verer la clostra, ma da dar pro quai davant tots nu sa rischla. Bien, tot ils scolars duessen scriver A ni B sin in cedel e metter quel en mia capetscha. Halt, halt, halt. Anna e Cedric sun hoz amalats. Er els ston pudair vuschar. Fair es en MPB, scha tot ils scolars e scolaras dalla tschingiavla tschüffan la pussibiltà da dir ingio chi lessan ir pü jent. Durant la posa va Noah al plü grond gagliot dalla tschingiavla classa pro Inglina. Hey, sche ti scrives si damaun A, lu survegns mia marenda. Aber sche ti scrives B, lu mo spetga, lu datti fridas. Hey, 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 hey. Quist nu va natüralmaing. Minchüna e minchün sto pudair vuschar liber, sainza stuvair avair temma. Vuschar correct nun es dimena gnanca uschè simpel. I's sto pudair vuschar sainza ch'inchün vezza, cumplettamaing sco chi's less. Sainza temma, sainza squitsch e sainza manipulaziun. Tot chai nu füss fair ed uschè alla fin illegal. Bun che no vain controllà. 12 da 17 uffants lessan ir aint l'Europa Park. E chi betg, donna magistra, ma uschè funcziuna üna democrazia. Mo co vesi tier nus en Svizra, co savein che nos politichers e nossas politicheras setegnan adina vid las reglas tier votaziuns ad elecziuns al parlament ni cugliunan els forsa è mintgaton? Ina che sa segir quei ei Fabia Caduff, mia collega dad RTR a Berna. Hallo Fabia. Ciao insembel. Has ti in essi nos politichers a Berna chi cugliunan buc? Ma schond, nussas giornalistas guardainsa natüralmaing bain süllas piclas a las politicras ed als politichers e scha vezzainsa cha qualchosa va suotsura, lura rapportainsa natüralmaing eir sur da que. Ed has ti schon viu ina ga tgi che vess cugliunau? Pro üna elecziun na e scha nu vess que lura ingün badà, ma pro üna votaziun haja dat üna vouta ün imbruogl. Ah schon, sco manegias raquinta? Haja üna vouta dat al cas ch'ün politiker ha vuschà per sia vaschina e que ha lura eir dat grondas discussiuns ed il politiker es gnü admoni. A co san oz controllar che quei schabegia buc pli? Pro las votaziuns ston las politicras sputar duos poms per vuschar uschè chi voul tuots duos mans. Quai dess esser ün mecanissem chi evitescha cha cun ün man as vuscha per sai e cun l'oter pel vaschin. Però schi's es svelt avuonda füss quai schon pussibel dad ingianar, ma eir qua as stess quai far uschè cha'ls oters nu vezzan e quai es greiv, sco cha l'exaimpel da davant muossa eir. Forsa pudais metter avant qua ün po sco a scoula, scha qualchün improuva da guardar giò dürant üna prouva da la vagina, da far quai sainza cha'ls oters conscolars e la magistra vezzan es difficil. Super, schon tot Fabia. Grazie fetg, fai bien. So, ussa avunda politica, meins on in tec giuadò. A cui ton numnadamain vegn adina il temps dellas chistognas, els maruns. Ed has ti saviu che dat dalla Val Bregaglia el sid del Grischun il pli grond uaul da chistognas dall'Europa? Per cletg han ils affons gest vacanzas d'aton. Perquei raccoltar chistognas dat ina massa lavur. Aschia han buc gest dad ir mintga di sil prau a segidar, fan ils sis bregagliots atgna gnanca schi nuidis quella lavur. Sco team va halt tut pli tgunsch. Mai piace mangiar braschers e tor sü cun meis collegs. Mintgina e mintgin dad els ha in agen sac per rimnar las chistognas. E per kilo datti dalla tatta ina buna mana. Encuragiains a casa chasa mia nona paisa quants chil cha vainsa fat e davo rechavainsa la peia da culs raps. Ils gronds rimnan duront las vacanzas denter 15 e 20 kilos chistognas. Denton aunc meglier ch'ils raps dalla tatta ein las chistognas sezzas e quai en tuttas fuormas. E mi implais la tagliatelle da castegna. E mi invece implaisan i brascher. A mi implaisan i brascher e la turta da castegna. A mi implaisan i biscuits da castegna. A me piace la turta di castegna. A mai piace la i els braschers. Raccoltar chistognas ei denton è stregn e quellas coga-spinas fan mal. A mai nu plaja las ritschas da las castognas. A mai nu plaja tour sü cur ch'as tschüffa il mal da rain. Buc mintga castogna ch'els anflan ei denton è buna. Certinas han en in vierm ni autras ha la tscharva schon giu en bucca. Quista castagna l'è mia buna perché l'è stata mangiada da ün tschierv. La mia castagna invece l'è schloppeda, però as po listess manger. La mia invece l'è stata mangeda da ün verm e jent ün bötsch. Quista chastagna es buna perche nun ha ün bötsch e nun es sloppada e nun nun ha ün can d'ün tschierv. Ellas bialas chistognas vegnan lu zavradas dalla tatta suenter grondezia. Ella sortisch las pü grondas aint üna s-chatla, quellas ün pa pü pitschnas aint ün'otra e las e quellas brüttas la metta aint üna al aint ün'otra s-chatla cha davos dà las vachas da mangiar. La castagna ün po pü granda, invece ota la inventa i privè o s'a no i van in üna fabrica giò in Italia per far vermicell. Invece quella pü pita te la mette in la cascina e secche. Con la farina da castagna as po far biscuit. Poia, suenter che las grondas chistognas van ella fabrica, vegnan las pintgas messas da schigiar. Io sono appena pausa. Sì, vai, fanno Ma vai, ma che brascher. Brascher! Ciao. Ciao. Prego. E suenter la pausa vai vinavon cun rimnar chistognas, perche els san lu far las spisas preferidas cullas atgnas chistognas ch'els han rimnau sezs. Quels che è perfetto. Oh, che lira. Oh, aber buontà, ti sai che ti senti gelus. Fai tuttina in bi dia. Tochen gleiti. Tschüss.